de passie bij brok opvallen. En vanaf de binnenlandse oorlog 1986 passie dis broko. Ja post nap ja no basis voor LBB ja dat de me bekar blaka watera. En blaka watera na alles aan bede ja machine, equipment, dozer, grader, tractor van alles, bronfiets, alles waggy, alles aan bede ja. De maar dis bij onder passie. Maar tijdens de binnenlandse oorlog die of in de plaats, nee is alles aan broko, a basis schrift broko. En a passie dis na langa te amongo tapatamaka kruising. Ja, na moro boom passie de ja oost-west naar para ja. Dus sami bo tak ook toe. Na sambe takik ba. U mek mooi toe luku den kapten de mailo mek mooi ti maar openlijk no optie no de. Zo doen we creëer een systeem contact jong. Alla passie wabif tapa passie. En voor wat tapa passie we tapen gralantina kondre here tak jong. U tap ja fa passie. Omdat sang apasya buroko udu mai buroko de mai lai udu tapapasi de mai dusa doan tapapasi onti mai kong de mai fur ala den smasa na grong. Misre fa bigi bases dape ala den san sam babi mi oso de man fur brom beutonboord lek motor ala san de mai du de sa pasi na waka os asambe kondeno. So udu ndo me kiswe tapapasi wande kondre kombaka wan na 6 kondre de na apasi disi wande kombaka. Want zij doen met de kombaka. Omdat tu wan konta oper nasi we kong ma opelaki no mandoro per nasmoro. Ja bi fwa kanga laba in laba godoro per nasi. Dus zo doen de kanga systeem tak no. Wat tapa pasi hoe ka fe no uitwerk. Ja, afos presi me baro din alas ma di konja na pers de kaptein anga ala den volk. Utampu ya tide na tapu kufu pegwa kawina. If you look at wan pasi gwanda na kasipora. En a rechtdoor waar je naar Kawina wego, maar pana passie. Ja, dat is een update idee. Oké, maar je passie barricadeer. Maar als je niet pas zomaar, dus hoe sabi zei je passie barricadeer? Zo, a passie barricadeer, omdat hij, if je op chimoro varai na passie dat je ziet dat je passie no de begaanbaar moro. Na om een jari, dus maar die effectief was aan dat. Maar uiteindelijk het idee, a bevolking, teken een stap dat je de wanneer boom van passie ja. Nee, dat moet je tappen in het idee. Ja. Oké, want je bon van passie. En sama, eigenlijk sama weet je dat de sama faconde ze hun koseka passie. Alanti museka passie. Kan je sama je ook ja sama museka passie precies. Zo nou een mooie vraag. A passie ja fuse kan nou een nationaal woroko. Dat want taki de sama die jij in je gebied nanga de man die even niet dat passie dat abe over den hout de masai woroko udu. Ja, de man je woroko udu e bo kwa passie fui. Ja, dat je actie zeven bakataki, maar dat samagi de maar busi. Na de kabiting abi bepaal somen voor de busi. Gemeenschapsboslig voor sabi. De gideman kap vakken voor woroko, trama ap consensie voor woroko, maar dat man as so po du chaigwe. Alle weer de mai reyu du trama kwanga skede ta papa se halu du wagepu met alle gevolgen van dien. En nou, des maar meke moeite voor den konde ja poido den konde. Dus asan dat nie na mo gaan probleem meke ko ta papa se ja. De sama wanita ki ala de udu mang di jaya gebied na boven komen we in de epudu we kaiden ko ya aya wanita ki anga de na foto omdat die atori disip safia erook ba omelisi vergadering aan misref bij de bijna directeur Wensley u tak omelisi maar de ene oor in de andere uit de man na je dus nu ja volksevite qua initiatief tak we barricadering gi ala sama vooral de zware materieel. Zolang we voestouw zeven, de man ook koya fusi don taki voor bereik een punt, a passie aan naiopo. Oké, dus ik kan neem aan via taki na boskopia je senegi galanti toe of gideng manje woko de uduwang. Dus eigenlijk anego specifiek galanti, maar we actie galanti ondersteunen ook to INDC, omdat de man de wa poi, a passie hebben de openbare weg. Maar if mingo terug, da sinds 1987 ja we binnenlandse oorlog feti ja passie voor woes alles aan voor woes alle den konde bo alle josu bon en na 33 jaar geleden toren we dat jat idee om zo te poken is maar meke maar nooit al lukt dus no de we senya boskopia if galanti kan giwana aini uwani maar mofu ai go gide mandi de ai nya gebite wo kwa udu uwani meke de kwa wi meke wanga de taki. No weinig, maar je ziet door de dagen ook morgen druk. Omdat die mama piking alles aan koya.
Dus Sanfu staan via daarna fout tappen je ook weer dadelijk. Nee. Zou je zolang we nog bereiken punt je wani unai komen te ja. We make je zo Johnson. We nodig je uitbakken want daar is het luku zou zitten poti omdat nou een echte oplossing wani. Oké, je tak over den dorpu kan ik gimi om het dorpu dus precies nanda P1 deze wani go eigenlijk maar jammer go omdat dat passie slecht. En kan ik tak over passie toe, pia passie je waka do precies van den dorpu ikaba of ik go mofa gim dat toe. Oké. Ja, nou een mooie actie. A passie ja, teke ja no, lek familie uit bij de jaren 80, dat je reja langa futea mongo, abate ke albina gue langa tabiki, abe de wan verbedingswerk, wan boem weg toe, want dat be snel moro tier albina gwa mongo, abe moro chatu. Maar door a Binnenlandse oorlog alas aan boki koti, uno man bereike moro. De dorpusa de na wofo como we na Penenica, Mampana, Yafa, Mongo tapu, we kare mois kondre. Yabi ete wan dorpu tu, la moi man konde, ala den konde de. Awa, omen konde de 6 kondre dat de na bufo koma weina. Dus na ala de sama dati e via ontbere aso. Oké, de heb je laatste gelegenheid voor tegen sama die moet tegen boskopia voor de sabita kimeke de koseka passi, ide sama de China APC zo. Na gelegenheid ja me sende piki ala den me sende actie ala de man die ewo ko du anya gebied. Ibe doen boom of ino be doen boom. Tide apasi tapu tide 26 Augustus aya apasi ya tapu fu Mampana en moro fara. Dus if ibe ewo ko du baka jali i musabi taki tide ino pasamo. So langa lek di no konsdon fu taki fu bereik wan punt. Dus akari disi ego gide mandati specifiek gide mandati. Ja, de mamus kona unuja na kruispunt fu powaka na Mampana na oru baka wata plan na pe woshido na pe wanta kanga lasama kabiti lasama jo kwa ya wanta ki wa go taka foto. Dus wan kaya la de man meke den koya meke utaki. Efi no kontu dat wanta ki no wani woroko. Ja, de man sa abi de kosensi na eigen kosensi abi kan de be du ibe lever you bijdragen maar tap wanta so tu fasi we no adoro tapa punt taki wani wan nationaal beleid wani wan eenheid beleid taki ala sanisang moet de structuur wani chapasia ke fabe in de jaren 80 no so nai komoto ya dus we kaya la demande fu den komeke utaki au dona den if we teke wawiki na wawiki apasho tapu maar if we den kwa utama fus don taki nyo bereika punt da pasje op tata maar tuurlijk wani si abegin want wa utaki da wali komoto nee wo taya futi o shitaki we a truck poti a screder poti a bulldozer poti en vanaf a punt ya wani chapasia fute alanga tabikia wata ja wan gaan wo ko janda dat ina overheid wou druk deu du manga dati. Tjanga mam kawina liba, wo de tevreden, maar dat traject go mo fawe, omdat abara liba dati, apasje go doro. En dorpu de abra sei ook toe. Dus na la desna naartoe wani zeker in 1 keer. Tuurlijk de jes doen aan fuka. De adefano do fu mek you steng ook toe, mek smayere you, sa equins you ja ook toe. Dus usabi tak volgens de wet in een mag barricaderen van passie. Dat usabi. We horen rekenen aan dat. Maar als je tako, next no man jepi, dat uiteindelijk naar mijn laatste optie zou je abif doen, voor tapa passie no. Dus, mi want tegen maar voor Java, Mapana, tak u hoor vol, pe uma ondersteunlijk dorpusma, voor Kasipora, wie u ondersteunt, maar natuurlijk samen hoe Clara heer fetidisi. Dat na sami wantaki en na de houttransporteur mi wantaki. Agerstak lockdown neteri gide mandati. Want de nangan neti de reita papasi. Om een lees we geven door ook toe. Vanaf uit de euro agers pe a lockdown e begin uit euro. De mij start vanaf uit euro go met maanden de maanden de nangan neti tapapasi. En mek lanti luku den smadati ook toe. Mek a regel geld gi ala den smadati. En om geld gi unu lek smadi etanja, maar om geld gi ala den sma. If een regel regeren pot een regel, mek a regel dat geld gi ala sma. Dus dat me bewan taki. Mek de luk unu ook toe lek binnenlandbewoners. Wabi mi mabaka fukopu ya. Au me baka wabi fukopu dise. No ya. Ma pasi fu poli. Wapoi kopu de baka. Wamakodu no waikisa ni dise. Nyoko tapapasi
fu kodu sang sa umudu. Da we begi garanti epu anga pasi. We begi president Santoki, we begi VP Ronnie Brunswijk, anga minister fu openbare werken, fu de koye epu anga pasi fu bika wan kodu sang disi.